50 lat temu praz wioski Białostoczyny przeszł atrad pogotowia akcji specjalnej Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Komandował kapitan Romuald Rajs Bury. Atrad Buracha odstupał paśla napadu na Gajnałku, pacyfikując po drodze białoruskie wioski. 29 studzienia spalił Zaleszany, zatem Wolku Wychanowską. 2 lutego spaleni byli Szpaki, Zani i Kancawizna. Za 6 dzień zabitych było 82 ludzi, mężczyzn, żeńczyn i dzieci. Joś historyki, jakie wynachodzić opravdani uczynkom Buracha. Maulał, jon tolki pomścił za niejakie prawiny życharów spacyfikowanych wiosek, czy to u 39 chodzie, czy to za współpracownictwa z Sowietami. Tymczasem u Zaniach ludzi Buracha pytali się tolki, Białorus czy katolik. Poczuwszy odkaz, Białorus zabijali na miejscu. Przypominają te podzieje nie temu, jak szukać winowników. Zastala się od tych czasów sprawa, jaka ja już chwaluje mnogich ludzi. Na szlachu swojego pochodu Bury udział niekalki dziesiątków pod wodą. Czastka wazaków uciekła po drodze. Zresztą 30 studzienia Bury opłynął się u wioscy Puchały Staryja. Na drugi dzień prawosławnych furmanów, jakich zastalo się 29, na zachód Buracha pachnali za wiosku. Na uzlesku nad starymi okopami rozstrzelała ich oddzieleniem od drzewia. Zabitych kinuli u okop i przykryli. W 1951 chodzie ostanki 27 zabitych furmanów byli ekshumowane i przeniesione na katolickie mogiłki u Klichach. 7 ofiar dowiedzieli się pro ich los i nawiedali ich na mogilu tylko w 1994 chodzie. W maju minulego roku odbyło się drugie palomnictwo ciamiej u Puchały Staryja, a tutejszych życharów dowiedzieli się wtedy, że jest jeszcze inne miejsca, gdzie kaźnili ich bliskich. Przysutni je zaraz zaczęli kopać i naprawdę odkopali ludzkie kości. Na miejscu, gdzie znajdzione byli kości, postawiony był krzyż, tak samo jak i na raniej wiadomym. Gromadski komitet ciamiej zabitych pod Puchalami już bol za rok stajeca, a przeniesieni ostanków swoich bliskich na wojenne mogilki u Bielsku Podlaskim. Oczem wiem, jak сюди перевезли, bo nas tutaj sporo je. Nam lepszy dojazd сюда. Rodziny je takie, że daleko nie mogą jechać, bo już stareje. A nam w Bielsku na wojennych mogilkach najlepiej było. Z усього światu ściągają zwłoki. A to tutaj w Polsce pobity, pomordowani i niedaleko. I my chcieli, żeby na naszej ziemi byli oni tu перенесені. Сколько нас есть тут, то мы все согласны, чтобы те звуки, которые наших родственников, чи брата, чи родителей помордованы есть, то хотели бы привезти с леса, который есть в Пухалах, есть шчонки, была схумация, а решта, которые лежат в Клихах, уже забраны, то хотели привезти сюда на цментаж, на Бельску-Подляском, на цментаж военный, который уже есть месте тут приготовлено. Wyrażenie sprawy ekshumacji zabitych furmanów z Klich i Puchałów zostaje w rukach Okręgowej Komisji Badania Zbrodni na Narodzie Polskim. Pora już, w kości niewinnych ofiar wernuli się u rodny kut.